przedłużać. Czas zacząć nasz wieczór poetycko-muzyczny, ponieważ dzisiaj poezję Mariusza Sajdaka będą przeplatały utwory muzyczne w wykonaniu dwóch młodych artystek, siostrze, obie są siostrzenicami. Wasi Rody i Elina Giewicz, obie się uczą w szkole muzycznej w Wilczce i zagrają nam swoje utwory na pewnie. No to możecie się pokazać, że dobrze. A my razem z Mariuszem przeczytamy wybrane wiersze z jego nowego tomika poezji pod tytułem Projekcje wolnego umysłu. Ale zanim zaczniemy czytać, ja myślę, że zaczniemy muzycznie. Basia nas prowadzi, taki nastrój tutaj poetycko-muzyczny, utworem Clementiego Sonatini. Zapraszam. Na pięknym drzewie naszej bliskości. Obnaż swe piersi, zdejmij sandały, by na twój widok zapłonął cały i przygnij do mnie, by splot naszych ciał w wiecznym dotyku jak pomnik trwał. Weźmy, ile się da upojenia z tej chwili głowiego zapomnienia. Ideologia czy patologia? Pieniądz już rządzi całym światem, ksiądz nawet czeka na zapłatę, a z telewizji, z prasy, reklamy płyną, byś ciągle był zamotany. Już niedługo dowiesz się z radia, że warto dla szmalu zabić szwagra, a żonę wymienić na Mercedesa, bo jest promocja w delikatesach. I mózg ci biorą ze wszystkich stron, byś był podatny na głosu ich ton. Obracaj ten kierat, nim wejdziesz na tron, jeszcze 5 razy przeżyjesz swój zgon. Co z tego, że dawno już nie żyjesz? Majątku wielkiego się dorobiłeś. Co z tego, że chciałeś człowiekiem zostać? Idee umarły, bez nich trudno powstać. Lepiej nie myśleć, leżąc w rynsztoku. Zająć się czymś od świtu do zmroku. Zagłuszyć serce i się okłamywać, że szczęście jest wtedy, gdy brat przegrywa. Musisz być lepszy i dużo mieć. Gromadzić, zamykać i więcej chcieć. I na pieniądzu są wartość budować, jest to jedyna znana ci droga. Żyjąc tak w tępej nieświadomości, nie da się poznać smaku mądrości, szczęścia, nadziei ani miłości. Więc trzeba umrzeć w głuchej nicości. Naucz się wreszcie żyć dla bliźniego. Nie myśl o sobie, pracuj dla niego. Odkryj dawania nad braniem wyższość, a poznasz radość, szczęście i pomyślność. Etykietki. Trudno dziś dotrzeć do człowieka, do jego serca droga daleka. Głęboko gdzieś jego prawda skryta,
wokół skorupa od świata nabyta. Nie można pogadać z Krzysztofem, gadasz jak już coś to z filozofem. Nie pogadasz też z Maciejem, gadasz, ale z inżynierem. Nie podyskutujesz z Moniczką, jak najbardziej jednak z urzędniczką. Nie porozmawiasz z Anielką, gadasz, lecz z nauczycielem. I można tak w nieskończoność wymieniać masek złożoność, lecz gdzie ty jesteś, cholera, Krzysiek, Maciek, Aniela? Odrzuć pozę i bądź sobą, jesteś niepowtarzalną osobą, po swojemu tańcz swój taniec, zdejmij ten sztuczny kaganiec, ten zły system założony, po to, byś był zniewolony. Tak, myślę, że teraz przerwę muzyczne, zagra nam teraz Ela, Jana Sebastiana Bacha, Preludium. Miała zabiłość. Słyszałem o kimś, że dobry i wzorowy, czuję to z pewnością beret numerowy. Żyję z partnerką, mieć dzieci nie chcemy, jak się jakieś trafią, to je wyskrobiemy. Zdecydowanie za NATO jestem oświecony, by wierzyć w religijne durne farmazony. Coraz częściej jednak deprecha mnie dopada, pustka taka straszna, jakbym gdzieś w dół spadał. I psychoanalityk nawet nic mi nie pomoże, lecz nie spadnę tak nisko, by rzec, pomóż Boże. Góry. Na horyzoncie widzę górę, kiedy na balkonie stoję i w dal patrzę, a za nią drugą górę i trzecią. Lecz czwartej góry już nie widzę, bo pogoda kiepska, pewnie za tą czwartą górą moja wolność mieszka. Szarpię się i wyrywam, lecz niewidzialne kajdany na mózgu moim zapięte nie pozwalają iść w nieznany, więc umieram w złotej klatce i nieba już nie doświadczę. C2, H5, OK. Informacja dla abstynentów jest to wzór sumaryczny alkoholu etylowego. Aby zapomnieć o bezsensie życia, kupuję flaszkę i siadam do picia. Po co rozpinać istotę istnienia? Prościej jest wprawić się w stan upojenia. Etanol ku drogi, cóż pocznę bez ciebie? To sprawia, że na ziemi czuję się jak w niebie. Dylematy zawiłe, sprawy egzystencjalne po spożyciu ciebie stają się banalne. Rząd polski dużo zawdzięcza wszak temu trunkowi, bo akcyzą zasila tęgo fiskalne zasoby. Ja człowiek. Umiem mówić, więc nauczyłem się kłamać. Chcę mieć, więc nauczyłem się kraść. Jestem większy od niektórych zwierząt, więc je zabijam. Jestem myślący i tu zaczyna się mój problem. Zastanawiam się nad życiem zamiast żyć. Definiuję miłość zamiast kochać. Szukam bogactwa zamiast szczęścia. A szczęście i wolność jest w pięknie góry, drzew, zieleni, w urodzie kwiatów i w ciszy kamieni, w nieba błękicie, w szumie potoków i w ptaków muzyce. Tam szukaj Boga, nie tylko gdy trwoga, bo gdy go odnajdziesz w przyrodzie, zrozumiesz, że mieszka też w tobie. Może teraz znów fragment muzyczny. Basia się zamyśliła, my to przewrócimy. Basia zagra nam dla wujka specjalnie jego ulubiony utwór Etiudę Karla Czarnego. Nie wiem, się kłaniało się.
Stwórcy. Nic nie wiem o świecie, nic nie wiem o sobie, a próbuję snuć głupie teorie o Tobie. Ja jestem człowiek, proch marny tej ziemi, a w zuchwałości swojej stać mnie na ateizm. Zrywając owoc z drzewa świadomości, nie znałem ogromu człowieczej słabości. Ciężar mego wyboru przygniótł mnie tak srodze, że bez tej pomocy błądzę wciąż w mej drodze. Więzienie z materialnych zabawek buduję, a to co najważniejsze świadomie rujnuję. Nie, to nie jest świadome działanie, lecz błędne i ślepe lunatykowanie. Zesłałeś mi światłość, lecz ja ciemność wolę i miast tej wolności popadam w niewolę. Gdyśmy wieże Babel niegdyś budowali, za której z naszej głupoty mieszając języki. Teraz, gdy stokroć durniejszą wieżę wystawiamy, mieszasz nam umysły, psychozą psujesz szyki. Mało lat. Widzę Cię, zostań, choć w głowie Twej pstro. Chcę spotkać Cię jeszcze, nim spadniesz na dno. Nie jestem tak, jak oczekujesz, inni niż chłopcy, których kokietujesz. Mówię, co myślę i ściemniam rzadko, nie częstuję piwem ani czekoladką. Owszem, komplement usłyszysz gniewna feministko, lecz wtedy, gdy nań zasłużysz, nie od razu wszystko. Wiedz jednak, że cały kapitał twój to ciało zgrabne i modny strój, milutka buźka, szminka i tusz, a to, co w głowie, nikt nie pyta już. I uświadom sobie mało o tym świecie prawdę całą, kiedy jesteś w męskiej grupie, każdy myśli o twej pupie. Zatem dbaj o wygląd swój, wtedy każdy będzie twój. Nie lubisz mnie, no cóż, lubię prawdę i już. P równa się M razy V. Również taka postulka z fizyki, jest to wzór fizyczny na P, który w fizyce jest ilocznym masy ciała i jego prędkości. Pędzimy przez życie, nie znając miłości, będąc ofiarami swojej własnej chciwości. Wystawiamy na sprzedaż wszelkie swe wartości. Kurs lepszy tu nie cnoty mają, lecz podłości. Dokąd świat ten pędzi, nikt nie ma rachuby. Wielu szach się zgadza, do niechytnej zguby. Kiedy pustka, egoizm, brak wiary, wartości, cywilizacji mamony schyłek to z pewnością. To stado baranów pędzi gdzieś bez celu, niszcząc pod górę całe dzieło stworzyciela. Bierze z ziemi prąd krwawy, zabija przyrodę, zalewa świat betonem, dynem i chorobą. To może zagra nam która? Era, teraz kolejna era. Era nam zagra własny cyrkowy kawałek. Muszę wciąż biec do Turcji nad morze, potem na mecz. Jeśli to tempo jakoś wytrzymam, to na emeryturze się zatrzymam. Wtedy wreszcie na laurach siądę i pełny luzik sobie zdobędę. Lecz gdy będę miał wtedy 65 lat, trochę za późno by poznać świat. Niestety nieudolność naszej koniunktury zmusza, by dorabiać do emerytury. Kao bombonierce. Do marketu na osiedlu rzucili bombonierce kao. Wszyscy więc lecą tam co tchu i widząc promocję krzyczą wow. Blichtem osaczeni, szmalem zniewoleni, złudzeniem karmieni, demagogią przyćmieni, idziemy po omacku niewłaściwą drogą, cześć i hołd oddając plastikowym drogom. Nieznajomy. Pierwszy raz ujrzałem Cię wczoraj. Już wtedy chciałem, byś była moja. Dzisiaj znowu u Ciebie byłem, otwarłaś drzwi, a ja patrzyłem. I przyjdę jutro, pojutrze, za rok, by Twoim widokiem nasycić wzrok, bo każdy Twój gest i każde Twe słowo sprawia mi radość i daje mi błogość. Twe oczy, Twe usta, cała Twoja postać
Każe mi wracać, każe pozostać, możliwie najdłużej w Twojej obecności, wycieszyć każdą chwilą Twojej bliskości. Nie znam Cię wcale, nic o Tobie nie wiem, a już chciałbym z Tobą mieszkać w moim niebie, słuchać cudownej melodii Twego głosu. Bez Ciebie umieram wśród zła i chaosu. Pytanie. Nie szkoda Ci marnować życia na zarabianie pieniędzy, bo chcą mieć więcej niż Ci trzeba. Przecież nie zabierzesz ich do nieba. Ten czas jest bezcenny, a sprzedajesz go chętnie za bankroty pamiętne. Chodzisz do dupy tłustym dygnitarzom, dlatego tylko, że wszyscy im błażą. Twój honor, godność, wartości cenne, gdy w grę chodzi szmal, stają się względne. Z maty w szkole dobry byłem, więc dokładnie obliczyłem, że cenniejszy jest nasz czas niż złoto, zaś konsumpcjonistyczne życie głupotą. Czy ty tego nie czajcie, jak sobie marnujecie życie? Tak, teraz znowu szczerze mówiąc. Basia zagra nam Georgia Nevada, Fantazję Melancholii. To znów mój ulubiony.